Hey everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tong bai kha khai jotono kaham tong bai na. Tini ni vlog ang tabuk saring hoite sengwi tongo. Tabuk koida tamwi tong nang nang phunugwi tong. Tabuk tamwi tongo. Gada gada 4:30. 4:30 tamna nai tongo. Hingke tini ang phungaini hoite kunu vlog khailiya. Khainai, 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 khainai himang himang no. Bahai khe jani jora lai thangkha saimali. Ar phungai di bwsa kisa busy tongmani, songmani, dongmani akon bai ta. E hai ang tini taphano twi tokya kho kisa swkang thwi bwsao. Bokhorok hai khe jaga sawi tongkha, sawi silap kwrwi kha. Hingke ang khe uansukha tini tei vlog se khailiya hinwi. Hingke khaya tongkhe bahai khe sanai nokno ora nango hai wngwi tak sarigo vlog start khaikha. Tabuk nogo keu kwrwi nok nugwini buji tongkha na. Ang simi si ama sakla bwsa bai taniya, borokhe tini robibar, aro asromo tinta mwtai ri bwla aro thangjak. Bai bai taniya khe phungaio dakisno thangwi nai phaikha. Khwna sombar mongolbar CPM rok strike dakikha, haini bagwi bondo wngnai hinwi khwnawi bai phungaio phone khai sao, na phaidi sono tini no hinwi khe thangwi nai haikha. Hwnkhe bai song phaimani karon wngkha chini Bisramganj mela budbar ni simi chengnai, haini bagwi bai song phaio. Phungai di borsa simi satung tongmani, tabuk khe tei persa satung kwrwi sal megla khai tongkha. Thwi bwsama bwla bokhorok sai tongkha, sakla bwsano ang tabukno asromo tonwi kawi phaio. Wngkha sakla bwsa bai ang thujak tongmani, khe borok bo thubaijak na hinwi tongo ang khe. Sakla bwsa sichakha, hwnkhe sichamanla ayang asromo keteng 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 pungma khano. Nai nai mle nogo keu kwrwi, are biyang thamikha. Ama bai ang uansukha bai khe to thwi tongkha, ama bai tani amonoi aro thangkha na. Sakla bwsano bo toni rigana hinwi sakla bwsano ready wng okhor male juta bo kwrwi nogo borok bo kwrwi khe bo juta kaya na asromo thangwi mwtai khulum bo liya twi tuku tebla amano sakla bwsano toni khe hai khe. Hwnkhe phungai khe chini nogo tam tam sokho nong nabo ang olo phunuk siwano aborok songwi no tini late sok khe babu monai Agartala thangkha na bikoto sonaro ar dakisno monai thangwi se paikha na tini kam bai kuno kam kwrwi bwla khe bo hinkhe. Bini dolok bai kisa ayang ADC o thango, tamo jani kam nango hinwi. Bo khe phungaio mai twi se kheno okhor langkha. O kamo phai tongo sakla bwsano bamwi. Ar bai bai tani hwnkhe swkang swkang lai phaikha borok. Oko taniya bai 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 ta tari jong. Phai tongo borok phungaio koita rogo phaikha na, ko phungai to phaikha ni saka no no phungaio, 11:30 rogo, 11:45ta rogo phaikha na. এই তানিয়া। Tata. এমনি tata করে তো সবাই রে। Ama khe kayang phai tong. Mo hwnkhe kharchi kharoka mirik di. Oko ama hwnkhe tabuk thanglai tongo Boisno Seba bo. Tini Paran bazaro tini aro Boisno Seba tong to hwnkhe aro borok mai chana thangwi tongo. Bai khe tamjani kiphilo ka toisa. Twi botol tangna phai. Ang khe ama khon tongsi twi tugui narwk ang twi tugui phaikha kheno ama khon nam rwkha ta phuru. Uko, uko, ugile, ugile baba. Nwng khe ma thangliya. Oh, nwng khe ma thangliya baba. Oi, oi. Mo khe asromo tonwi ri phuru hagis kandi mani. Tabuk tei khulukli. Tabuk khe chwng ayang barindani o sirio thangwi asole tonglainai. Nogo khe tabuk ani sakla bwsa ang khe babu hwnkhe o nogo. Na baba, tei khe kwrwi. Jeri suk je na de. Morok kira nogo sokpale asole kok salai tong. Sakla bwsano ro mokolwi tamno tutu chari ro, bai khe kok sai tong tamo. Yang bibujo khe asukjak. Keram ti borok bo bwsano keram ti chini ro phai khe simi si borok kisa sori phai. Ayang tong khe se ramwi phailai. Ama khe yang tabuk satrai sona nai tong. Nok rok khe bai no phari pai bai kha. Tabuk khe ang nongno manwi kaisa phunuknai, haini bagwi aswk phaikha. Sanja bongkha norok ayang nugui buji tongkha na, khe ama to tak satrai sona nai tongo. Bai khe yang asukjak, taniya bai baba hinkhe khato rogo khe, khe o manwi wngkha, wngko. Norok bahai nangkha sabai di, sakla bwsani bagwi ri kwtal. Khe ang khe tomar khe naithok jakha, mo set kaisa, ko aboni logi pen bo tongo kaisa, hwnkhe set kaisa ta. Hwnkhe mo bai twi haio, bini tamni saisinai, buphayungni bwsalani bagwi. Hwnkhe agi aboni swkang rok to rwkha bai, Nono tok saka ko birthday phuru bo rwkha, khe birthday ni swkang bo waisa mo bai, bai tak jora twi jor tham di rwkha. Hwnkhe norok thani bahai nangkha sabai di, ang le mar kheno naithok jakha. Hwnkhe yang collar, i collar rok bo thas kheno rwjak. Joy Baba Loknath hinwi swijak oro. Hwnkhe color ang khe kunu yang color mar khe naithok jakha, ar tai ang collar gwnang genji hwnkhe ang mar kheno hamjago. Ani agini simino ang chwla bwsa rokno kisa collar gwnang genji rok bo hinwi mwchangjago chwrai rokno ta. Hwnkhe gul gola ang aswk khapi jai. Hwnkhe bai bini buphang bagwi bo tukha genji kaisa gul gola genji wngkha. Mo mobile khe kisa kuphur hai mo gi color si genji hwnkhe. Kuphur kwrwi. Kuphur kwrwi. O je dogano pai o dogano kuphur kwrwi pho haini bagwi bai kuphur pailiya hai phano mo bo chajaknai ta hwnkhe bo kisa mo hai ri rong chajago. Saimano bo gul gola chajak. Saimano ang gul gola chajak hinwi bai sai tong. Bini buphang bwla. Bini buphang bahai sima bo joto nijeni buphang bepari saimano haya diba. Kintu ang sakla bwsani ri hwnkhe belai naithok jakha. Nong tang saka color bo ang hamjago tang khe ang mohai light color kisa hamjago bisi. Ar tabo color gwnang genji o thani tabo hamjak sukang. E hai ta. Twi hai khe bai bini buphang bagwi buphang ni bwsala bagwi. Tin bai khe kunu twiya bai ama ang babu hwnkhe pai pai ta piyak kha tono khe kunu rwphaiya. Oko. Ang khe tak satra sok bai sakla bwsano phai bang pai khe. O mo khe thungjakma. Tamni rang? Ha? Ama? Tamni rang baina thai? Oho, baina da? Abono maya ni hisab khai tongkha ta. Manai ta mela thama dino no rang rohor glak da. Ano 500, sakla bwsano 200. Bro 500 rwnai, 200, 300 rwan ta, 200 no rwthotok babu. Jotono 200, 200 rwan. Ang khe tabuk cha khaigana, onek din ni pore tini cha khaini hinwi phaikha. Bokhorok sai tongo, nono je samani, thwi bwsa man hwnkhe bokhorok sao hinwi. Aboni bisingo sarigo twi tongkha, uansukmani bokhorok sui twi tongnai hinwi hinkhe tara hora twima tongkha amasong boisno seba thana nai hinwi. Hai ta hwnkhe tho ta kisa likar cha, kisa likar kora khe khaigra. Oko. Cha khaina kha, mo kotor hikhe ani, tei mo hikhe taniya bai amani bagwi. Biscuit boyam khe puila twi kalangwi thangkha oro. Hwnkhe tho tabuk cha nungwi nagana. Oko ama bai sakla bwsa oro kojak. Nana phaikha, hwnkhe nana phai tak sakla bwsano. Bamwi tongo sakla bwsa karon jalogwi tongo hani. What happened? Nothing. Bai hwnkhe ayang amano twi talangwi di. O bosoro sabsa muya sakha sadi. Comment o sabai di jotono. Ang tini twi phaimani norok to tini ma saliya. Taklai bosorni tini no puila. Wak muya. Siwaya khuna le. Muya khuluk giri do. Bo ke phirok phuru aro sorok gana phalma nukha khe. Muya paitokha tabuk muya godok khainai. Ang iro alok si he swlamwi tongkha tei ni. Godok wng sinai ta. Mui boksa rwkha, alu, moso, berma rok joto ek logi rwbaikha, ayang sakla bwsa chirma nok khana honna. Yang hwnkhe dal boksa rwkha, mai bo songwi paikha. Tabuk ama phaina khe situ, ang ayang sakla bwsa nai tongsinai. Bo markhan jalogwi tongkha, tono nailiya tei bini nana bai. Borok khe ta phano yang aswk kok salai tongo jotono. Ar Sprite kaisa twi phaikha. Thasing thana jora o amano dairi di hinwi samani emergency o. Hingke ama dai ke hingke tabuk kisa thanda wngkha. Nahan nahan amui phai bai kap. Tam baba tamo tamo. Tabo phainai, baba minai phai. Oh. Sabo, yang sabo. Sabo mo, yok sabo, baba, sabo mo. Sabo mo, sabo. Sabo, baba. Sadi mamam bai bamjak kha ang. Sadi. Mamam bai bamjak kha ang. Glass twi nala di. O dira nung si. Oi, kara dong bo. Baba? Bwchaglo? Bwchaglo, mama? Tabuk khe chwng buam bwsa oro phai rok laikha, ar ama kon khe ang taphano asalai kok salai tongo, hwnkhe sakla tokhon mar khe jalok suka bini nana sono khe ang bamsi kisa niralo, hwnkhe oro mokolwi ang tagiro bono mobile phunugwi tong ta, hwnkhe ani mui khe ayang muiya kho, amano naidi hinwi sai kaui phaikha, hwnkhe ama khe tabuk ayang mui nai tongo. Sakla bwsa khe ayang nahano ko laptop bai ayang nahanoi tongo. Tane khe yang thuka baini yethogo. Ama khe kuyang sakla bwsani ata salamwi thanda khai rwbaikha tak sakla bwsano ata chari gana bo kabui tong. Oh, oh baba, oh. Oko ama khe tabuk mui gudugwi tongo, horni sara noita tamwi tong, bo khe kuyang achugwi tongo. Khela nai tong, khela Hotstar o. IPL, IPL. Tam baba? IPL. IPL nai tongo. Oko sakla bwsa khe yang bono chari twi hai kha tabuk khe. Oh. Oh. Swkang tei sabo jan salai mani Virat Kohli tamo captain yakarwi rwkha rwkha ni. IPL ni da India ni. India ni captain ba Virat Kohli tong man ta. Tabuk yakarwi rwkha po naidi. Ang kisa o sabo jan saman khana ma. Ang kha tabuk mai chai nagana bo bai bai khe mai chakha. Ang mai chai thakha si ama mai chakha nyan sakla bwsa taphano thuya ko. Tabuk ama sakla bwsano nai tongkha. Ha? Sabo ama da? Ama mai chaya hinwi sao. Ama mai chaliya pho, o aro. Tamo hinkhe it bata thangwi boisno sobo mai chamani, abo ta khoro tei mai chaya pho, ang khe wansukmano ama mai chao hinwi. Hinkhe tho tabuk mai khurui nagana, chaya hino. Hinkhe tho ang tak mai khurui nagana, chini o tin tam tam sokano phurungano thaichungo tang godok khaikha. Tho. Oko mo hinkhe dal thaichungo songmani. Oro hinkhe muya godok taklai bisini, taklai bisini sasinai bisi kwtal phai nai tongo. Tini no puila. Oro hinkhe kakamuk, hai nahan bisi kotor kotor. Kakamuk tormani, tormani. Bai khe haino thokjagwi chajak tho thoka. Tei bwsana musung pho. Ang koiphul ri songmani. Ono Tripura rok khe to mono kokiya hino. Debbarma rok khe koiphul. Tei sabo tamni nang saimiya. Khe oro hinkhe ani thok. Ani thok. Oro tong kisa. Ehe, mai khuri twi haikha, godok nakha, ani thok nakha, hwnkhe dal twi haikha. Kaka mui khe ang tuluya. Kuyang sakla bwsa khe amano jalogwi tongo. Nahandi. Bai khe ang mai chai tak bithi chai tongo. Tanai khe to ayang thuisi tongkha. Thuisi tongkha tanai khe ayang. Kakambuk khe ang tubuliya, di borok kakambuk mui sawi ang tak oluchi wngwi tongkha. Oluchi wngwi tongkha, ta kisa phano chana muchungya, selengma selengma hai. Khe o kakambuk wngkha kunu paimani ya, o chwng je twi tubumani, masing jora o puskini o thang twi tubulaimani baya kono ani khunjumani kwmamani, o puskini o ang miya da, miya twi tubuna thangwi, twi bwsang jora wngjak hwnkhe, abo se twi tubuna twi riyogwi tongphuru ha masugwini ha no hai khe han mansi kakambuk kau. Yago hwnkhe ma kholman le hai logi logi baino kaisa saka mankha. Hwnkhe o kakambuk no tini koiphul bai songman ta. Hwnkhe tho tak mai chai nagana, mai chabai olo norok bai teisa malai ano sakla bwsa to taphano thuya bo. Mai twi chawi sakla bwsano twi muthuwi obo tak mokli rwkha, hwnkhe bini babu khe tayang chukio thujak. Ang etokhon pogwi si tongo, video nai tongo ta mobile o khe, tabuk se akasa mui tongma ani ama good night sajaya khobli hinwi. Hwnkhe hai ta ama mai chaliya, ang kan sakla bwsa yang thwi tongo. Hwnkhe tini e video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok bai tini malai phinai jotono hor kaham imang kaham nukdi.